Fi'n actores ac yn gerddor, ond ers eriod fi wedi bod yn tynnu lluniau a fi'n artist. Mae'n rili galed siarad am gwaith celf. Fi'n licio gwisgo lan fel yr hen gymeriadau. Hwna'n swnio'n rili pretentious. Hwna to. Ie, fi sydd wedi creu'r lluniau, doodles, illustrations i gyd ar Bethan Jones. Pob can i wedi wneud mae llun i fynd gyda hwnna. A fi sydd wedi wneud nhw. Ie. Fi'n artist sy'n wneud illustration yn bennaf, lluniau. Ar hyn o bryd mae gyda fi casgliad sydd wedi cael ei dylanwadu gan fenywod cryf. Trio meddwl am role models sydd ddim y role models sy'n cael eu taflu at ferched, ond rai sydd gyda mwy o dyfnder, mwy o cryfder. Mae dod mas i'r lefel yn rhoi ysbrydoliaeth i fi am natur y bethau, ond dyna beth fi moyn tynnu llun o beth fi moyn tynnu llun o'r fel twmla ti'n cael. A pan fi'n dod fan hyn, fi'n cael yn atgoffa o pobl fel Gwen Llian. Bydde draw fyna yng Nghydweli. Nath hi frwydro yn erbyn y Normaniaid a cael ei lladd yn y frwydr a ti ddim yn aml yn clywed yn ferched yn ein a draw myna yn Sir Benfro, mae gyda ti fel Jemima Nicholas. Pobl, mae'n i bod amazing, cryf, a wedyn wrth gwrs ble fi'n dod o, ochr dad o'r teulu, ochr mam o'r teulu, mae'n i bod cryf, yna beth fi'n cael yn elanwadu gyda. Dyddiau hyn, hefyd fi'n meddwl am pobl fel Kate Bush, a Bjork, a Malala, pobl mwy cyfoes, ond mae wastad rhywsut yn dod nôl, mae gyda nhw gyd yn bach o Gwen Llian yn nhw, fi'n teimlo. Fi'n defnyddio pen ac inc yn fy ngwaith i, ond mae'n newid lot o fewn hwnna. Mae un stael yn eitha kind of syml fel anime Japaneeg, a wedyn mae un stael yn bach mwy abstract. A fi'n credu, fi jyst yn licio dod â rhyw cymeriad i fi'n credu'n gryf yno, dod â fe i'r poblogaidd, i'r pop a wneud e'n just accessible i bawb. Mae rai pobl yn prynu'r llun Gwen Llian achos fi wedi gwneud print o fe, a dyn nhw ddim yn gwybod pwy yw hi, ond maen nhw'n lico'r llun a lico'r ysbryd, a wedyn fi'n licio boro nhw wedyn am Gwen Llian, gweud pwy oedd hi. Yn ddiweddar fi wedi dechrau rhoi lluniau fi ar crysau tŷ. Yr un mawr poblogaidd oedd yr un nes i am Zombie Nation am y Cymru yn y Pêl-drod. A wedyn fi wedi lawnsio rai menywod sy'n gryf fel llew. A fi'n jyst yn rili licio fel mae'r celf na'n gallu cael ei mae'n mynd i gynulleidfaoedd newydd yn cael ei arddangos yn llefydd llai confensiynol a galeri a pethau. Mae'n mynd mas yna. Sy'n bwysig.